Sini down to das. Greater Tipraland demand not to be bubagrani dagi mungbai. Sini joto people's demand borok rogni demand. Sing Greater Tipraland ni bangai down to das. Strike ba bond dakoka. Sini bond no hamzagui. Sini joto elakani bubagrani warriors oktaba oro lamawo soita simi sing tongjak. Sini naho mengasono central government je sini demands tomano zekepano 76 years sing gonatantra no naibui naimani sing no roya tabok sing sini demands no teibu krak keseng andolon khayoni sing agogui tongbu omo sini first step buskang salo teibu krak keseng andolon no lamok nai tini haini bangui sini elakani borok rok ni hamzak mung je chung sini hawo thangani bangui Greater Tipraland ni bade te lama kri kha hi busi huino joto bon bu mane kha tabok jora sini elakao borok bu ungkhabai kha hambai tabok si jora besar borok nukja khana around 1000 borok ungkha oro je gathering sini area wo Kunu violence of the nukjak tabok jora sini elakao kuno violence bu kri borok phatani bu hawani phaya sing violence bu non violence ke khayoni hi thamaba non violence ke tabok jora soloi ta tabok jora te besar success soloi ta success to 100% no movement hai parindabi nei gumega aise jodi no ojen normal mai khatam mai sini ba thaino maya ke jung next step ni andolono ungkhanai bo bubagras singno thangnai meeting o saka this is just the beginning almost just iceberg ni tip nukjak bani buskang salo sing teibu krak ke andolon khayani thang dani sinimu angke block ni convener joti jomatia tag ni bakma ni in charge omo bon o strike ni bagui ke sini kongthai bararo sini Tripura saro sing ngui manu bikra sing ngui manu rengya sia haipane sini nangmani no sing butabokle sisa khaba sini obon no tini sini bubagrani teidul mungbai sini bubagrani dagi mungbai sing tini phungni simi tabok jora sing kahama khlaini peaceful khlaini sing bon khlaijagi tongo tei kok kusarnai sini tong takuk bukuk sini ma pharo sini kongthai bara Tripura sa hnai tongnai rokno jotono sing phadi bubagrano logero lainai sini o strike khlaimani sini a bond khlaimani o sing jotono support khaye kahama khlai sini thinangni sini next generation ni yok samungna sing nailayano obohai khlai sing jotono angkoyo kobobo ola haro koitan chinga chulemani bar koitan chimin ra sing phung soitani simine sok phaijak tak sini yang sar jutis tongo boni teidul mani baine sing tini phung soitani simine sok phaijak sing sarik soita jra sing je sukphano nokbar kotorwa tei satung phaithung sing oroniwo no je sing declare romani soita jra hnai romani asuk jra no sing pairoi thangnai obostini songjak tongmani bo area ni lahar ni mung obo kila tu Udaipur ni kesaro sing basajak Raiyo gotomini para orono sini wan sabai sini borok ni simna orono sing tabuk basa laijak tini sini oro joto na yang South Zone sini kila ni ngai sing orono kuthum laijak atta panchayat sing oro kuthum laijak tei bahaino tongo tei baisawo khriplung aro botongo abon bagai sini dal nei khlai sing khlaijaka hain bagai sini oro teibo 3-4 hajar ni sini target tongmani phiaba ayang nibo sing borok khlaijak ba sini asigle englia apani sini je sini target ni slai ni kabang sing oro phai tong tabok joto iot bai TWF bai sini Tripura motha bai joto no sing oro no baksa khlai sing khorangti sawi tong ani sini mungke roti bala jomatia takarjola district ni treasurer ro tong long live long live long live long live long live long live chahiye chahiye
Ini sini tong ko sang lukurok bursik burarok nok haba ya kare o lahar ka sothanibo o movement khaithanibo tamni bagai oro khorang tisana nangka haye kheba norok je oro khorang bai sirik laimani asuk sirik khogai bursik burarok ini konai ne deyang rok nam sirik tong khai long long nei o khorang tisamarok bo thayo soinai bo jagao soinai nok tamonai nok diman tamo sini tinini dimanung kha sini Greater Tipraland sini Greater Tipraland sini naimung Greater Tipraland sini asuk kudugma ras bongso sini hani nok phang ungui tongui bo bonchito khlaijagai sini manthai sini je boine hai college kaham hospital kaham sini lama kaham tei kaham kurini bagani sini Greater Tipraland nango haini bai sini bura buri rok joto no abono nango sini ha te o sini ha ni busa sini raja ni bongso phiaba kamate kamawi sini tabo kama sokkani jorawo sok phai tongkha phiaba o jorawo sini bubagra no logero woi sini buskani movement tak sini movement chole tongmani obo bubagrani dagi mani baine oro basa laijak obo sini da hormong sini Greater Tipraland bubagrani bisingtei sini daktin manai obo sini bisas obo hai khlaine o bisas baino tinini movement oro phailaija amai madam phaide tei khorosa sini chakra bai sini na buri bai kok sai nai bo sakari na nang o lahar thayo o movement khaithani o jaga bo tamne bai nang phaina nangkha nang la thasungui se phayung ko yang kani tongo no kunai tamne bai la thasungui phaina nangka or jaga bo tamni bai nrok ni samung rok ya karei or jaga phaina nangka mo kisa sai khar di angke dukho kosto ani busu buthai busa butiro ulo pha halang si thang ang lama ka chau asuk si ani kok te ring biya ni mung sagardi ani ba mungke amrita bala mung sagardi na nang tamni bai or phaina nangka la thasungui jori sini ha mawani bangi singka so nang koita jing phaikana or jaga soita si nang mai desa kha phuni mai desa kha saya khole purusa ha muri koita jarang na tini asuk nai soita jara asuk je bui sarik ni soita jara tong nai do hambai do jara sing je chini YTF Twtwi Tipra Federation sing guriwei round khai family tabok jara thung jara no peaceful chone wei tongo pia chini YTF ready tongo